Hrơi anai ta đŏk hrơi Khua tal 34. Mă hră ơi Luka črăn 23, ta mă mơ̆ng glông 35 truh pơ glông 43. Tơlơi klă pơhmư̆ tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ƀing ană plơi pla dŏ lăng. Kơplah ƀing pô apăn bruă djik djak laĭ: Ñu pơtlaih laih ƀing pô pơkŏn, ñu pơtlaih bĕ ñu pô, plă sĭt ñu pô Kristô mơ̆ng Khua Yang Adai. Pô ruah laih. Tơm ƀing tơhan djik kơ Yêsu Khua mơ̆n. Rai jĕ pơ Yêsu Khua hăng pơyơr đĭ iam sam kơ Ñu, hăng laĭ: Tơdah ŏng pơtao ƀing Yuđêô, pơtlaih bĕ ŏng pô. Gah ngŏ Yêsu Khua hmâo hơnăl čih: Anai pơtao ƀing Yuđêô. Sa čô amăng ƀing pô sat yol ƀơi anŭn hiăp ƀrưh kơ Yêsu Khua hăng laĭ: Tơdah ŏng pô Kristô, pơtlaih bĕ ŏng pô tơm ƀing gơmơi. Samơ̆ pô djik đaŏ glaĭ tơhan kơ pô anŭn hăng laĭ: Ŏng ƀu huĭ ôh hă kơ Khua Yang Adai, lơ̆m tŭ kơđi rup hrŏm? Bơ ƀing ta, djơ̆ laih ƀing ta čơkă anŏ găl hăng bruă ta ngă laih. Samơ̆ pô anai ƀu ngă hơgĕt hơgĕt sat ôh. Laih anŭn ñu laĭ: Ơ Yêsu Khua, hơdơr bĕ kơ kâo đa lơ̆m Ih mŭt amăng dêh čar pơtao Ih. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sĭt biă, Kâo laĭ kơ ih, hrơi anai ih amra dŏ tơm Kâo amăng tơlơi hiam. Bơni Khua Yang, bơni Yêsu Khua, bơni kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng ta. Mă črăn hră hiăp ơi Luka hrơi anai, ñu pơƀuh glaĭ gru Yêsu Khua arăng či pơdjai ƀơi čư̆ Kalvari. Tơm dua čô ƀing dŏp, gah iao hăng gah hnuă ñu. Amăng mông tuč rơnuč laih Khua ah, arăng pơdjai ih, iam sam arăng brơi ih mơñum. Dăm ih ƀu ur ôh, ih ƀu kwưh ôh, ih ăt laĭ mơ̆n pap brơi kơ tơlơi soh ñu ƀu ngă ñu ƀu thâo ôh. Mông ih či tloh pran laih Ama ah, dăm ih ăt khăp mơ̆n kơ gơmơi, ih ăt pap mơ̆n kơ ƀing soh sat. Yua anŭn yơh Ama mông anai, pô dŏp kơp gah iao anŭn ƀrưh mơhiăh biă. Yua hơgĕt? Yua ñu ƀu thâo ôh ih ană Khua Yang Adai. Pơ pô gah hnuă, ñu ƀuh yơh tơlơi soh ñu, lơ̆m ñu či djai, arăng pơdjai ñu. Ñu kwưh kwăn kơ ih Khua Yang Adai, pap brơi kơ kâo đa lơ̆m ih mŭt amăng dêh čar pơtao Adai ih, ih iâu pơ kâo đa. Yua anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng ta amăng lŏn tơnah anai, ta hơdip phrâo đơi kơ lŏn tơnah plư plač kơ ta. Sang Ơi Adai ta ƀu kiăng nao, hiăp ƀơi Ơi Adai ta ƀu kiăng hmư̆. Đơi yơh lŏn tơnah anai ñu hưp ham đum ta. Yua anŭn yơh Ama ah, tơm brơi hrơi adih, mă čar Việt Nam anai lu kơ tơlơi djai hlip, djai ling. Adơi amai adơi ayŏng gơmơi kwưh kwăn kơ ih Yêsu Khua. Rơkâo gơmơi dŏ jăng jai ƀơi lŏn tơnah anai, ăt iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng gơmơi tơnap tơnong amăng lŏn tơnah anai, kơƀah mlư sai huă ñăm ƀơ̆ng amăng hrơi ling, djai ling ia, djai hlip anai. Rơkâo ih pap ñai brơi kơ rĭm gơmơi, lơ̆m gơmơi hmâo tơlơi kwưh kwăn kơ ih. Ơ Ama jăng jai, kâo hyu ĕp ƀu djơ̆ kông ngăn dêh čar Adai, ĕp kông ngăn mah, mah prăk kăk, jao čai ƀâo. Kâo ĕp dêh čar Ama Adai anŭn yơh kông ngăn prŏng hloh kơ abih bang kông ngăn. Kâo tui sem anŭn, kiăng ih pap brơi dŭm tơlơi soh sat kâo. Ngă jăng jai anai kâo hyu ĕp tơlơi hiam klă, thâo khăp kơ tơdruă, thâo djru kơ adơi amai adơi ayŏng, thâo pơhmư̆ brơi dêh čar Ama Adai kơ rĭm čô ƀing ană mơnuih ka ƀuh thâo Ama Adai. Yua anŭn yơh Ama, kâo ƀu kơƀah ôh, kâo ƀu rơmon ôh. Yua kâo trơi amăng tơlơi hiăp ih pơtô kơ kâo rĭm hrơi. Anŭn yơh, hiăp tơlơi sĭt, hiăp tơlơi hlŏng lar, hiăp tơlơi hơdip rơnŭk rơnua. Dŭm tơnă Ama ah, gơmơi pơư pơang bơni ih Ama. Ih djai tŭ, ih ăt dŏ hlŏng lar tơm gơmơi mơ̆n. Ih rơngiă tŭ mơ̆n, tơlơi hiăp ih rĭm hrơi gơmơi ăt kơƀah, gơmơi ăt păn nao mơ̆ng anŭn mơ̆n. Yua hiăp ih yơh yôm phăn kơ abih bang tơlơi hơdip gơmơi pô. Yua anŭn ih čem brơi gơmơi Ama, ih iâu laĭ brơi kơ gơmơi truh pơ hrơi tơi, kiăng kơ gơmơi tui ih. dŏ tơm Ih nanao hlŏng lar truh pơ gơmơi pơtuč tơnuč, jao abih pran jua gơmơi tơngan Ih. Iâu laĭ brơi kơ gơmơi đa abih bang adơi amai adơi ayŏng, kiăng gơmơi dŏ ngă tơlơi ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, ngă gơ̆ng kơ ƀôn lan adơi amai adơi ayŏng gơmơi. Anŭn yơh kông ngăn yôm phăn biă. Bơni kơ abih bang.